Moin du. Markst du ok, wo so langsam de Sommer gahn deit un de Harvst kummt? Mit de Meditatschoon nu möcht wi us op den Harvst vörbereiden, um em mit apenen Armen willkamen to heten. Denn den Sommer gahn to laten is nich jümmers so ööcht. Dorbi hett de Harvst so vele, so wunnervulle Dinge, op de wi us freien köönt un se geneten möcht. Toeerst maak di dat kommodig, in Sitten oder Liggen. Kiek, dat du en heel warmen un ruhigen Platz hest. Nehm di de Tiet, de du bruken deist. Asbald du di wohlig un warm föhlst, maak de Ogen dicht. Denn atemst du deep in. Tell eenmal mit. Een, twee, dree, veer, fief. Kort de Luft holen. Un wedder ut. Veer, fief, veer, dree, twee, een. Nochmal in. Een, twee, dree, veer, fief. Holen. Holen. Un wedder ut. Fief, veer, dree, twee, een. Een letztet Mal noch. In. Een, twee, dree, veer, fief. Holen. Holen. Goot. Un wedder ut. Fief, veer, dree, twee, een. Laat den Atem nu kamen un gahn, so as he möcht. Laat dien Atem sien heel egen Rhythmus spelen. Kamen un gahn. So as dien Lief dat möcht. Du föhlst di licht. All de Gedanken, de in dien Kopp sünd un sik mellen möcht, sweept an di vörbi. So as een Blatt, dat vun den Harvstwind mitnahmen warrt un dör de Gegend danzen deit. Nimm dien Gedanken wohr un laat se danzen, ohne jem to bewerten. Nu nehm di Tiet, di an düssen Sommer to erinnern. Wo weer dien Sommer? Wat weren de Momenten, för de du besünners dankbor büst? De Momenten, wo du lacht hest. De Momenten, wo du nipp un nau glücklich ween büst. Nehm di dien Tiet, heel ruhig nochmal över all de wunnervullen Daag im Sommer to denken. Un ja, du dröffst dorbi ok geern breet smustern. Segg to jedeen Dag, jedeen Moment un jedeen Geföhl Danke. Tschüüs Sommer, bit nächst Johr. Un willkamen Harvst. Schöön, dat du dor büst. Wat wünschst du di för düssen Harvst? Stell di de Dinge vör, de du besünners geern in Harvst maken deist. Fallt di dat en beten swoor? Keen Problem. Tohopen finnt wi de Dinge, de dien Harvst nu besünners maken warrt. Du kannst di nu endlich wedder in dien warm un kuscheligen Deken op dat Sofa oder in dien Bett kuscheln. Op best mit en warmen Tee oder en warmen Schokolaad un mit dien leevsten Keks. En godet Book, dien leevsten Film, de ne'e Serie. Wenn denn de Regen an dien Finster peitscht, föhlt sik dat so richtig kommodig an. Du kannst endlich wedder utspannt kaken. Villicht düsset Johr dien egen Marmelaad? Un du kannst dien Leevsten mit dien Eten vertövern. Asbald ji tohopen in de warmen Zimmer sitten doot, is dat Weer buten heel egal. Hest du al mal Drachen steigen laten? Nee? Denn is düsse Harvst höchste Tiet dorför. Oder möchst du doch anfangen, en Schaal to stricken? Liggt dor villicht bi di noch dat anfungene Strickprojekt im Schapp? Nu is ok de perfekte Tiet to'n Schrieven. Laat eenfach all dien Gedanken ut dien Kopp un laat dien Welt op dien Blatt Papeer entstahn. Un to'n Sluss laat us tohopen en Spazeergang maken, üm den Harvst nipp un nau in de helen Schöönheit to sehn. De Natur schenkt us de schöönsten Farven im Harvst. An welke Farv denkst du toeerst? De Blääd? Welke Farven hebbt de Blääd op dien Weg? Root? Geel? Orange? Bruun? Oder sünd se heel bunt? De letzten Blaumen im Goorn, se bleiht noch eenmal vuller Kraft vör ehren Winterslaap. Geel, lila, blau, rosa. De Himmel is satt blau un de Sünn schient so warm geel. Un blangen de Natur hett ok de Stadt nu so vele Farven. De bunten Regenjack, de Veelfalt von Regenschirm. Un nich to vergeten de farvenfrohen Gummistevel, de nu överall dör de Straten lopen doot. In all den wunnervullen Farven un Mustern. Perfekt, üm dat innere Kind doch noch mal rut to laten un von Fütz to Fütz to hüppen. Wo föhlst du di nu, wenn du an den Harvst denken deist? Op wat freist du di nu im Harvst? Aten noch mal deep in un ut. In un ut. Un een letztet Mal deep in un ut. Fang langsam an, dien Finger un Töhn to bewegen. Denn dien Arm. Un kreis langsam dien Kopp vun links na rechts. Un wedder torüch vun rechts na links. Asbald du di bereit föhlen deist, maak de Ogen apen. Laat en breed Smustern op dien Gesicht strahlen un gah vull gauder Energie un Vörfreid in düssen wunnervullen Harvstdag.